teman-teman. Tapi kita main benten nih. Gue belum setting, gue nanti ada setting dulu ya. Oke, kita main benten 10 Alien Force ya. Soalnya masih hitam nih pinggir-pinggirnya. Nah, kayaknya ngepas sih guys. Bentar, tapi kayak kekecilan guys. Nah, cukup deh. It's Vilgax. Vilgax tuh musuh utama di benten ini kan, benten alien, benten Protector of Earth. Power up the null void projector. Yes, Vilgax. Yes, Vilgax. Magnificent. You're big and scariness. Oh shit. Cypher, go manage the ground battle. Already on my way, sir. Cypher, take some backup with you. Done, sir. Done, sir. And Cypher, one more thing while you're down there. Bring me the head of Ben Tennyson. Dia masih benci ya sama Ben ya. Ntar kayaknya gue liat combo-combonya dulu deh. Seingat gue tuh ini beda gitu kombonya. Manusia hiu anjir. Ini layarnya pas gak sih? Gue agak nggak. I meant to do that. You heard Vilgax. Spread out. Find Ben Tennyson. Oh, dia emang nyari kita, bro. Oh, di sini ceritanya. Oh, ya, kita udah ada, bro. Oh, ada Kevin juga di sini. Looks like it's hero time. Gumball? Huh? Professor Paradox. Greetings all. Good to see you again. Or should I say in the future, it will be good to have seen you before. Time travel can make verb tenses so very confusing. When are we now anyway? Aduh, Vilgax subtitle is gak ada, invading Cok. the Earth. Ah, splendid. Then I'm just in time to warn you that now is not the right time to use Alien X. What? Well, then when should I... Professor? Where did he go? Anjir, hilang. You mean, when did he go? Does it matter? Vilgax is still invading. We've got to do something. Any time now, Tennyson. We'll be able to defend more ground if we split up. Go! Let's go. Sudah mulai main kah? Vilgax. Nah guys, gue setting dulu nih.
Oh emang nggak ada kok. Oh ini auto save ya guys. Ada cheatnya apa guys? Ah nggak seru lah. Combo, gue balik combo. Wah ada air anjir. Fury Flurry. Kotak. Pokoknya ada R-nya aja guys terakhir. Oke, kayak lama ya animasinya ya. Kotak. Keluar. Salah R1 itu. Oh, gitu guys. Oke. Wuss. Wah habis. Gue gak tes dulu sih. Point of interest. Oh kita ke sono kali ya. Tapi kita cek dulu. Seperti biasa. Ini lainnya apa aja? Ini udah gede. Gue cobain deh. Salah kebiasaan benten yang pertama. Tuh agak. Ih keren. Aduh ini jalannya lama banget guys, sumpah. Kenapa di nerf ya? Oh spider monkey. Untung di sini kalau berubah nggak ini guys. Oh ini kesini, tahu gua. Spider monkey. Kotak-kotak segitiga R1 kali gitu ya. Cobain. Defend my way to heavy to Humosaurus. Let's go. Ini gelap banget ya game ya. Tapi kita cek dulu guys, ini ada apa? Oh nggak bisa. Nah ini mendingan nih jalannya cepet. Apa karena ini doang ya? Jalannya pakai ini. Waduh ini lama banget guys, sumpah. Gonna die bro. Wah nge-save sendiri guys. Gak apa ya kita ngelatih ini ya. Udah kayak video kemarin. Turn off power dulu. Oke. Wih gue ngeliat sesuatu tuh.
Tapi kita ini dulu ya. Ini nggak bisa loncat nih. Spider monkey. Spider monkey. Wah, ini susah ya kelihatannya. Apa sih? Energi upgrade. Berarti kita ke, ya kita nggak bisa dipencet select ya. Kena dua. Udah kena anjing. Nah, kita kesini ya, tapi cek dulu guys, sini ada apa? Jalan bro. Teng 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 teng. I see you. Oh bisa. Kok ada jalan gitu di atas guys? Dia bisa kesini nggak? Nggak bisa. Aja nggak kelihatan bro. Kita ke sono. Ini game gelap banget ya guys. Lu merasa gelap gak sih? Karena ini malam. Ntar ada scene siangan sih. Kalau nggak ada sih parah juga. Spider monkey climb pipes. Oke, know that. You know you. Kemana kita guys? Oh, ke pipa itu ya? Cek dulu guys sih di sini ada apa? Gak ada apa-apa guys. Lah ada helikopter cok. Bicil tuh yang ini gak sih kalau nggak salah? Nah, kok harus ganti yang gede? Iya men. Oh iya, gue inget nih, gue pernah nyoba di ini. Wah, masih namanya tuh Nintendo Wii. Tuh stiker harus diputer-puter aja. Kalau ini di tap doang kan yang kencang. Nah ini ada apa? Oh, I know that. Oh, nggak harus dipencet ya. Ya, let's go nggak sih?
guys, ambil darah. Sumpah ini jalannya lama tau. Oke, kita kesini. Oh, naik lift. Naik lift coy. Bisa naik lagi gak? Udah jangan main-main lah. Ini buntu guys. Wah jay. Kita kesini ya. Gua gak demen banget pakai ini guys. Ini buat combo sendiri ya. Laser drone. Coba kita coba dulu. Cannonball dulu deh. Ini kena lagi. Hah? Ini keren anjir. Pakai apa ini guys? Ah, tadi pakai apa guys? Kita ada alien yang pinter nih. Ini gak sih? Bukan deh kayaknya. Ini bukan. Oh iya benar. Aduh ini apa nih? Salah. 3 4 5 3 4. Aduh. Aduh, harus pas guys. 3 4. Ah, tai lah. Apa sih harus pas guys? Kok? Lah. 4. Aduh ini gimana ya? Salah guys, gimana ya? Oh di setrum kalau salah. Ini ada kodenya guys. Lihat kodenya dari mana guys? Ntar ambil darah dulu dah. Wah anjir ngeri banget. Aduh, ini ribet banget ya. Oh, bentar. Satu guys, 1 4 3. Oh, gitu kalau ada jajanan nambah. Aduh, ini ribet banget ini. Aduh.
Ah, kena. Let's go. 183. 183. Oh gitu caranya guys, itu caranya. Oh kita ngupload virus. Boleh gak sih gua terangin guys? Terang banget. Gelap banget nih. Salah. Gua mau terangin guys. Gelap banget guys. Oh terus gue kesini. Aduh ini gak bisa loncat, spider monkey nih. Aduh ini repot banget ya. Kayak nge-save, berarti ada sesuatu di sini guys. Oh, apakah ini harus dihancurin? Sepertinya. Ini kayak ini jauh juga ya guys. Gue males pakai itu guys. Ini aja ya. Tes saya dulu. Jadi mainin lah, live lah, males gua. Ayo dong, buka dong. Gak bisa loncat lagi guys. Guys jauh banget. Wah ada spider monkey tuh. Gak enak banget guys, sumpah. Buset, apaan lagi tuh? Oh, kita ke atas itu guys. Pakai ini kah buat ngancurin? Oh, gua tahu. Kayaknya ada nggak ya? Ini apa sih? Anjay. Lucu juga guys. Ini kayak lucu deh. Ngabuburit. Iya nih, nungguin maghrib. Berarti kita ke sini gak sih? Oh, gua tahu. Loncatnya tuh harus pakai ini. Spider monkey. Yap. Ada apa-apaan kan guys? Ini apa ya? Use spider monkey websuit to let's jump and press ini circle. Oke.
Oh, I see. Oh shit. Oh asik. Aduh, ngehack ya guys. Ngehack guys, ngehack. Aduh, males banget gue ngehack nih. Ngehack. Coba kita lihat. 5 3 5. Ah. Aduh. Aduh. Itu susah yang ini loh guys. Berapa deh? 4, 8, 6, 7, 5. 4, 8, 6, 7, 5. Bener gak? Bener. Oke, seru guys pakai ini. Let's go, kita masuk. Bukan di sini ya? Apa gue salah guys? Oh ada pintu lagi di sini. Loh, kok nggak bisa guys? Jangan bilang harus didobrak. Oh gini interak. Ya elah. Udah males, gue gak mau pakai dia. Ayo pukulin dia, gue mau ngetes guys. Pukulin. Gila dibantuin loh. Keren. Tapi alien di sini kecil-kecil ya. Gede-gede kayak Alien of Earth sama Alien Force. Aduh. Samuel move on. Oh ini kecepatan ya, kecepatan nih. Berarti ada alien yang cepet gak sih? Oh iya nih dia, welcome back ya kan. Stingray. Anjay. Stingray. Kasih tau gue kalau udah maghrib ya. Kaku banget ya. Anjir kena ya? Oh enggak. Anjay, mabar. Tapi di sini stingray-nya lemah banget ya. Loh, bentar. Di sini ada apaan, guys? Tadi dulu. Sumpah lemot banget, guys. Gue gak demen dah jalan lemot. Tapi kalau ini sih boleh sih. Wah, gue belum berubah. Loh. Oh, I know that. Berubah jadi monkey dulu. Health upgrade.
Oh. Ini dihancurin gak sih guys? Iya. Goblok. Oh, loncatnya dari atas bro. Harus cari darah dulu gak sih guys? Ntar cari darah dulu. Oh, gua tahu guys. Aduh salah. Ini di sini nggak ini ya. Lama berubah ya, tahu. I know you. Tolol dah. Ini dihancurin gak sih? Enggak ya? Ini sih parah ya. Kemana kita guys? Ke atas. Hah? Oh. Gua tahu. Pasti kita ada komputer kita pasti nge-hack nih, ya enggak sih? Oh enggak, apa kita ngancurin ya? Nggak ada, ngancurin kayaknya guys. Bisa nggak sih ngacir pakai ini? Ya kebakar. Gila, cara ininya dihancurin. Oke, kita harus berubah kayaknya. Nah, terus di kemana ini? Oh, gua tahu. Nanti Speedy Monkey dah. Oh, ada itu tuh. Alah, kok nggak bisa? Gak bisa lompat 2 kali gue guys. Pas delay stick gue. Haha. Ntar ini apa nih? Oh. Oh. Ini guys. Tunggu lihat. Nah, ini ruangan kecil ya. Kayak seru. Ada sesuatu kah di sini?
nggak ada guys. Apa nih? Lah keluar lagi anjir. Oh, ini pesawatnya guys. Wah gila seru banget. Wah ini keselip sih yang ini nih. Ini bisa dihancurin. Oh bulat tuh nahan guys di sini. Bentar, ini kok ke atas interestnya? Oh kita ke atas, terus caranya gue ke atas? Ini banyak teka-teki nih. Ah reset. Oke, Spider Monkey. Ini buat apa? Gue udah tahu kesini sih. Dan gue mau ngambil ini dulu guys. Darah. Ini gak ada darah bro. What the hell? What the hell? Oh my god. Terus apa sih? Ih jatuh lu, kalau jatuh kena damage sekarang. Shit. Kenapa gak double jump gue? So nyampe banget. Oh, gimana sih? Aduh sekarat gue guys. Oh gitu doang kok. No longer exist. The new field gate has begun. Begin. Nggak ada suaranya nih emang. You cannot win. Wah anjay. Bro, gak ada darah bro. Gue butuh darah sumpah. Waduh apa lagi nih? Oh, gua harus mancing. Anjir. Oh, iya, now that.
Terus lu mau apa lu? To spare your life. Maybe? Kok gambarnya jelek ya, lebih jelek daripada band ini ya, Alien Force sama ini Protector of Earth. Kayaknya enak ya kayaknya. Jagoan gue. Ya. Aduh kena. Sakit. Aduh. You gonna die, bro. You gonna die. Pilek lagi, pilek. Kabur dia. Ini jadi hidup, Cok. Air lah. Lawan maskot. Serius lu? Medium, come on! Aduh, gimana cara ngedeketinnya, guys? Kok bisa? This is gonna be... Wait. Medium, come on! Aduh. Udah kelihatan, guys. Ya kok darahnya penuh lagi? This is gonna be... Wait. Oh nggak bisa. Diapain nih, guys? Aduh. This is gonna be... Wait. Medium, come on! It's gonna be... Wait. Gimana, guys? Kayaknya bukan pakai ini dah. Pakai ini gak sih?
Sit guys. Medium online! Gimana sih? Gonna be... Wait! Habis ajar. Bang. Ini gimana lainnya ya? Bukan ini guys. Masih ada. Medium! It's gonna be... Wait! Medium! Oh, pakai ini gak sih? Gonna be... Wait! Medium! Haha, gonna die juga lu. No free fills for you. Ya. The sword! Oh, jadi juga di. Oh, harusnya pakai ini gak sih? Roll the stone! No free refills for your jetpack! Anjir, babak belur gitu. Want one scoop or two? Have a nice Ih, nggak mati ya? Mati nggak sih tuh? Wah, rusak guys. Hey, what's wrong with the Omnitrix? I can't get at my aliens anymore. That's because it's powered down to reboot, silly. Azimuth, you created the Omnitrix. Did you shut it off? No, you did. How many times do I have to tell you not to make so many quick changes in a row? You're going to break it. Iya, dia terlalu Earth is cepat being berubah. invaded. Just as I thought. The Omnitrix needs time to recharge before you'll have access to all your aliens again. Oh, man. Don't make me sorry I chose you, Ben Tennyson. But Wield the Omnitrix wisely. Oh, cuman ini bayangan. Ben! Glad you're okay. We've been looking all over town for you. we've got a real problem, guys. The Omnitrix is... Is the least of your concerns, I'm afraid. Ini kayak demit air tiba-tiba nongol. Dude, do you always have to sneak up on us like that? Maybe you can help us defeat Vilgax. Oh, didn't I tell you before? It's far too late to save the Earth. What? Fortunately, though, it is never too early. There, that ought to do it. Nothing happened. We haven't even moved. In space, no. But in time, Look, Ih, gila ya. Ini cuma hologram doang ya? you sent us into the past. precisely, to hopefully prevent this terrible catastrophe from ever having happened. Sweet. What do we do now? Why, I suggest you start with exactly what your Grandpa Max told you to do. But
He's Oh been on iya, a top Rangkanya kemana secret ya? assignment in BTW. outer space and hasn't told us anything. Yet. Ben, if you're receiving this message, I just left the Earth on a secret mission. Oh Just dia nggak di left? bumi, kan masih hidup guys. Encrypted distress messages are coming in from plumbers all over the galaxy. There's some big trouble brewing out there, Ben, and I've got to find out what it is. I may need your help. Round up Kevin and your cousin Gwen, and meet me at the site of their first distress message, the planet Vulcan. That's Wildmutt's home planet. Cool. Bingo. What do you want, a prize or something? How are we supposed to get there? I know. Here, boy! Anjir. Apa? Ini keren banget. Bisa jadi pesawat aja. Good boy, ship. All aboard! Orang mau bawa bekal dan nggak mikir makan anjir benten. Does anybody know how to drive this thing? Benjamin dasar. Hah? Ini apa deh? Oh dikena. Oh ini darah. Gak bisa ditembak gitu guys. Bisa ditahan kayak Megaman anjir. Sampai di mana nih? Oh, kita yang keluar angkasa ya ternyata. Bismillah. So this is Vulcan. I've always wondered what my aliens' home planets were like. You really need to get out more, Ben. Alright. How are we gonna find Alhamdulillah. Pilek itu ada itu. Guys, look! A plumber's badge. Don't touch it, Gwen. It might be a trap. Or not.
Tapi giliran band yang megang nanti nih I hope you find this message in time. pasti jebakan anjir. Giliran orang lain yang nyentuh bukan jebakan. Plumber Intel has it that they're using the refinery here to create some special piece of alien tech for Vilgax. Identity unknown, purpose unknown. But if Vilgax wants it, you know it can't be good. You have to find and intercept that alien tech in the refinery before Vilgax shows up to get it. I'll be in touch. You heard the man. You guys, stay with Ship. No way, Ben. We're coming with you. If Vilgax does show up, it's gonna take all of you to hold him off. I hate when he's right. Going in. Ya, bilangnya nggak mau pisah dari Benjamin. Oh shit, kita kemana nih guys? Ability guys. Ini kali ya guys. Apa guys maksudnya? Terus? Oh. Kotak-kotak R. Nggak ngerti. Oh gitu. Loh, hei. Oh shit. Jangan bilang. Ah, ini bisa dihancurin guys. Oh shit. Ini yang lompat bener mangki gak sih? Apaan sih guys? Loh, lo sama guys. Apaan sih? Jangan tiba-tiba ngilang gitu lah, kocak. Udah mulai dari sini lagi. Apa sih? Tolonglah, loadingnya lama ini masalahnya.
Wah, ketemu dia lagi. Segitiga anjir. Ada ular, bro. Terus. Nah, terus. Oh, maybe. Hah? Gak ngerti gue, guys. Anjir, mulanya dari sini, cok. Ini ngapain ya? Nggak kena tuh. Tar. Loh, hilang semua nih, guys. Oh. Hey. Kena juga, nggak bisa ditahan. Nah. Gimana sih, guys? Wait.
No dead, no dead. Kita harus fokus deh. Mana yang ini? Ayo mangap. Slow. Ya mangap. 4. Wait. Mati ya satu ya. Satu mati guys. Gonna die. Buka dong, harusnya dong. Wah, sono anjir. Out of the box banget. Out of the box banget anjing. Guys, ini apa? Lu. Oh, bentar. Kalau kita ke sono nggak bisa balik lagi, guys. Oh, ada itu guys. Tunggu lihat dulu. Salah. Biasa mencet bulat gue. Oh, ini aliennya hilang lagi, guys. Ini ganti spider monkey kan? Ini baru jalan. Gak, ini masalahnya nggak kelihatan, guys. Oh, sini guys. Hah? Apa sih? Oh. Ini masalahnya kameranya kagak bisa dibenerin anjir. Ini kekurangan PSP nih. Apa maybe kok nggak hancur gini?
Anjir bisa guys. Apa maybe pakai ini? Wah nggak bisa sih, nggak bisa. Gak bisa nyet. Kemana ini ya? Oh. Ah, stingray nggak ada. Ya goblok banget. Kebiasaan kalau gue main Benten tuh berubah R biasanya. Pakai apa ya guys? Apa ditembak? Base kayaknya ditembak deh. Oh iya bener. Ya. Oh, gue baru berubah. Lah, ini otomatis ke sini loh, guys. Apaan sih? Kemana itu? Mulai bingung. Tuh, ini gue mencet R sendiri ya. Jadi yang ngarahin dia. Ah, gue udah mencet 2 kali ya, anjir. Nggak gitulah. Tuh anjay. Nggak bisa 2 kali bangke. Tadi bisa dah. Kan udah gue mencet 2 kali ya harus. Nah gitu nyampe anjir. Sini loh. Weh apa tuh? Ntar kita ambil dulu guys. Ini masih ada satu. Ini apa guys? Oh. Aja robot ini. Robot yang di film-film. Ambil darah dulu nggak sih guys? Ngeri anjir.
Kayaknya ini spesialisnya si ini deh, Swarmfire. Nggak bisa. Weh, ini gila sih. Ini gila sih guys. Loh. Ini gila sih. Oh, pakai ini gak sih? Tapi gue gak kenapa-napa loh guys. Oh, shit. Ah, goblok dah. Udah belok juga. Ya, jangan bilang. Ada jalan ya. Oh, kita harus nutup. Ada apa alien yang kayak gini? Oh shit, maybe. Ah, goblok sumpah dah. Ini loadingnya lama guys kalau nggak bisa. Ya ampun, ngulangnya dari sini tai. Ini masalahnya kameranya bisa diarahin gitu loh guys. Awas. Ah, tolong. Kesel banget anjing. Ah, salah lagi. Padahal nggak boleh berubah cepet-cepet ya. Ya. Gak jelas pak. Gak jelas anjir. Ayolah guys, yang bener lah. Karena harus dari sini kayak. Tuh. Lihat jatuh ini sih. Enggak guys, aman. Gak bisa gerak gue tadi padahal. Gak jelas banget ya. Nah, selamat guys. Ih, gak jelas banget. Head. Oh shit, come on man. Ih, gocak banget ngebakar di situ. Gue pakai Swarmfire sih guys.
Beli darah dulu. Tolonglah, ini kamera, sumpah yang bener aja. Lihat kameranya nggak bisa dibenerin gitu loh. Ini sampai jatuh sih 2 gigit palanya. Baru diomongin anjing. Ngulangnya jauh banget. Ih, apa sih? Apa sih guys, ini terlalu cepat guys, gak bisa. Spider monkey-nya terlalu cepet anjir. Emang cukup aja sih gua. Ntar. Loh, kok ada yang hancur guys? Tolol lah ini. Tolol. Animasi lama berubah ya ini. Nggak, gini. Berarti pas rasanya lama banget guys. Aduh, ini kamera gak bisa dibenerin apa ya? Nah gini guys. Goblok. Asli tolol banget. Enggak, ini spider monkey sih. Tugasnya spider monkey sih ini. Patternnya gue udah nemu guys. Oke. Oh. Salah ya kayaknya. Ini nggak kelihatan bangke. Sumpah nggak kelihatan guys. Ini gimana coba gua kelihatan? Cat apa coba? Tuh kan tolol. Gimana gue mau lihat? Gak kelihatan cok. Kayak gitulah. Jelek banget sumpah ini.
kenapa-napa nggak apa-apa kan? Ambil dulu nggak sih? Anjing, pulang di sini tol. Ya elah belum kagak keambil lagi anjing mati. Tahu gak lo? Oh gini dulu. Cuma kebuka doang. Apa sih? What the fuck man? Ngulang lagi men. Sampah anjir. Sabar. Tenang. Bisa nggak sih langsung aja guys? What the fuck, mana masuk? Udah aja nih guys. Apakah kita harus save state di sini? Sepertinya, ntar deh, belum. Udah ajan bu? Guys, kayaknya udahan dulu ya. Gue save state dulu ya di sini. Oke, terima kasih sudah mampir. Sampai jumpa di streaming berikutnya. Selamat berbuka puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.